ole amma sa in thlir tu le ngai thatu te chi bai kabuk le ve ka cheu Mizoram a chiat na sang sang a thleng chho mek zela awa han poi tak em ti mai lo chu soitur awang khop mai angpon ni se mei ni somni pali sang ni somni paruk ani a de ni somni pali thanga sang ni somni paruk chonu lam khan haw ruang le sajai kod in kara riang vai ti than mol bul kong thanga mipa patni le mei chia pakhat ruang mu ani a he thil hi lir thei chet sual wang ni a rin ani he thil thang hi lir thei chet sual wang ni a thi an ni ti in report kan dong meu mai le awa han poi thin em hei chau ni lo Mizoram a hian chet na sang sang a thleng nual mai zela thil in vitlum te chung tiang chuan accident rap thak tak tak te a thleng chho mek zela ni a poi khop mai ekpon ni se thudon danin de ni somni pali thanga sang ni somni paruk chonu dar khanvel khan lunglei police ne na laltan thangi hawrong chuan afapa kel himpuya kum somni pangale a then pa jari lalnun felak kum somli apa lalzui moya hawrong te de ni somni pathum thanga sang ni somni paruk zandar sri vela lunglei an kal chu an la holo thu le biak po thei an ni lo thu thlen ani a lunglei police te chuan chuizui ngalin an mobile phone alaring thaya chutatang chuan chuizui zelin sajai kon le hawrong in car yang vai than mol bul kong thlanga i10 car chet sual an huta ani ruang pathum an hutel bok ruang patni te chu kel tempuya kum somni pangale jari lalnun fela kum somli hawrong ve ve an ni ti fin fi ani to a he thuzia lai hian mai chia hi tunge ani ti fin fia alan nilawa ruang hi lak chhuat tum me kani anti ni ruang po hi an la chuak to a azialo khop mai hei Mizoram a chet tam tak chet na sang sang Mizoram a chet na sang sang a thleng mek zela chet na thlen dan hi a hlo om thei khop mai arab thak thin bokani engpon ni se abik takin lir thei khaltu te ifim khur zualang uti hi ka soi do ani he accident thleng nun na chan te hi an leina tomin an chungta tan chuan ana takza dangti arin thaya pathianin thlamuangin ompui mal ro se ti hi kan soi thei ani khong ai takin tuna aladam mi pui te hi chu ifim khur sham tiang u tun mai accident rap thak tak athena wangin traffic mai ni lo kan police lam te po zantai rek thlengin an duty a mitam tak accident laka kan him theinan ti in speed breaker te walnen kongpuya khun an man angai pha hiala motor khaltu te film khur hlema se brake fail awangte engem awangin nun kan nei chun kan chan thei ti ria in ke kalte po motor ken na changte hlokna changte po isitel tiang u tin lir thei I khalin chaktaka khalkha aro pui te na anilawa inun na ichan theina hlowom takani ti kha rezok la chuwang chuan lir thei khaltu te po kan film khur angai tak zat ani tin rui chung motor khal hena chuan chuang su rui chung motor khal hena I chuan accident all bi kani lir thei che chula wanga thina a thlen mek lain tlangwal ar zodin buya son of lal than kima puk pui chu tlonga atla a aboral zuita ani tlangwal zodina hi tlongluya lendengin ankala pongwale tlong infinna in ngatin a thiante patni chu tuitnar lama lendeng turin ankala zodina hian alo ngak ani a thiante patni anon let le meu chuan zodina hi an mutasirawa tui atla ani an mutasirawa avan doi thakin lusun chungte kan tor pui tak zatani hei tlangwal fel a mel en nokot po hian tlangwal fel ani ti chu hriat ani a tlangwal fel ani ang ti chu hriat thei ani a hetianga chet chulna a han to ka ama chawa omlai tuya tla a chantu neilowa tuya han tla hi alaina tom tak zeta engponi se akal santak achung kuate pathianin thamon mol ro se aizol taxi driver in a passenger stroke tur a hriat lok wangin a passenger nunna a chan him ani
ava han ro pui em chiat na kan to mek lain thulom omlam aron thengle ta chiat na kan to mek lain thulom omlam hetiang hian kanan threle ta hi thillom takani aizol bethlem veng thlang taxi stana ding driver pakhat chuan a passenger stroke tur a hriat loka wangle arang taka damdoi in a phur thlena wangin nunna a chan himani det ni som pathi me sang ni som ni paruk thole ni jingdar nga vel khan ani pilar thazwali bethlem upc mol veng mi chuan bazar kal turin bethlem veng thlang atangin taxi a phara taxi a chuan chholain a omdan adik thailo ti a in hria atong te chu fia lo tialin atak som dan po adang lama chuti lai chuan taxi driver pushwai tuanga chuan kapi stroke don ni in kasia chuksu ti in bazar chuktum chu adanga civil hospital casualty lampanin man mo takin apur chho nga lani taxi driver hi awan fak omte lul em a passenger omdan atangin a stroke don ni ti hriat theina anei hi lelama chuan pathianin hriatna apelok em chu kati chutiang ni lo seng chuan a passenger hi motor chung a chuan lai hian a thinga yang civil hospital doctor ta chuan pilar thazwali hi stroke ani ti an hu chuak nga la rang taka enkol ani awangin chhezok a thleng lo ani doctor ta chuan hei ain ron tlai hrat la chu idin hun angai tu om khopang ti in dam lo chungte an hrila pilar thazwali soidanin damdoi ina aboi chung zongin pushoi tuang hian akal san mai lawa atula pianga aboi pui vek baka achungte an ron thlen ma zong om pui char ti a soi bokani awan fakum te lul em kapu hi doctor ta chuan driver fel tak hi omlo se idin huntur hi soi phak ani haulo pathiadin driver phang hian inun na hi alo chan ani hi ti in pilar thazwali an shilani khakhani pilar thazwali chuan damdo in achua san thai nuwa pushoi tuang hi azong chuak thale tui thiang veng bethlem veng thlang taxi stand ding alo ni ti a hret chuaka keima po ko omdan kai hriat thiam lo lain hetiang driver felle mangchang hria passenger te care mma tlom ngaina khat katong hi kawan nei ka in ti takzet ti in pilar thazwali chuan lom thu asoyani pilar thazwali hian pushoi tuang hi manglo se midang phang nei seng chuan midang te khan pi thazwali omdan atang hian a stroke don ani ti hi an thelo mai thayani chutiang chuan anun na po achan mai thei ma se pushoi tuanga amang fu lawa ama kal tangin a stroke te po kha stroke ka tur te po kha an chan him pha theini pushoi tuanga mang hian an na achan mai tur po kha chan chu alo ni ta ani hetiang driver fel mizoramin kan nei hi awahan lomom em pathianin malsom mol rose pushoi tuanga hi ai zon na malsom sela nupui fanau en kolna po tam takin malsom rose ti ka soi du ani